Hello, tuni Kuki News hin ve jouse nabonchauvin lemna hiuvin, tunin jong houlimna chomcha ana nei kit u hitin. Kacha Naga hon Tahchapa Haokholal Singsit aji toh alou konna lhona agabulu lhonin nilhah lang pung 4 a hi ana kap uvin. Ajipa hin, amuna chu ahinna ana chan tai ti ho jong chu mu ahin. Tuni hi 12 July 2026 ahitan, hiche thilsoh ho aumna chu janhi lang ahitan, hijongle tuni hin mipin ihetthem nadiu le inampin tuni chan geiya ipi bola silent a iumna lai u ham ti ho ihetthem nadiu hin neocha ana sei kit u hitin, mun chom chom a kona inam sunga leader ho, organization jat chom chom ho a kona hi PR a kona condemnation jat chom chom hi ibol uvin, ahinla atah a koiman kagam kanam, kami kasa kithana chunga kapona in, hijeh chun hiche tobanga lethuhna bol ding kahi ti hi vang aum naipon, hijongle PR ho a hi nasatah a demna ho vang chu akiso e ti ho jong hi mu ahin, tuletua igamsung inamsung dinmun ho hi ivetna hile, ikemcha a ikalhah dinga hijongle, ikemlhang dung ho ahiloule inlhang insah dunga hi, thingnoi ho ana pang u ham ahiloule imelma ho ana umkha ding ham ti pou hi kichat um lheh jeng ahitan, inmaiya potdoh ding nasan jong hi Kuki chate a dinga hi safe lou dan a aumin, alangkhat langa eiho thisan ho hi aman lhom chom dan a hi aum jin, imelma ho hila mi lhomcha khat ahung thi uva hijongle, itiham khat na thina manna ahin toh kha uva hijongle, imacha hi hijongle hitia chu nasatah a claim abol uva Kuki chate gamsung nasan gei jong hi boina tamtah uma, aban le eiho, amaho athi tengule athat ho, aman ho, hidinga ginmo ho hi kimandoh chat chat jeng, eiho sunglang hi mi kikholdoh chat chat dan a hi aumin, ahinla amaho lang hi, amaho lang hin itobanga action lau henlang Kuki chate ijat that nu jongle, tuni chan geiya eiho eithat ho achung uva action lahna imacha um jilou ahilouva ahile, koima akimat jilou pa vang hi pohnat um ahi. Tunia jong chu imu soh keiu ahin, alung ho jong hitia chu Kangpokpi gamkai sunga ahung kipolut tan, Martyr Cemetery a jong hi vuilimna ding kin gon ho jong hung kigong bah ding ahitai ti ho jong hi mu ahin, alung ho chu ahung kipohdoh dan ho jong chu ivetna hile lainat aumin, tunia Kuki chate thisan ho hi tui tobanga, aman bei tobanga hi eikoipeh uvin, amaho a hi man tamtah dan a hi kikoi ahitan, hichea chunga jong hi tuni chan geiya ilamkai hon PR condemnation jat jat ibol uvin, ahinla condemnation ho jong hi ivetna hile igamsung inamsunga eikibol genthei dan ho bou kiseiya, ahinla itobanga panlah kit ding ham ti lang pa akisei jilou vang hi na akisa e ti chu iga phondoh u ahin, news ho a jong chu ivetna hile, hiche chungchanga hi ahung kiso in, Manipur gamkai sunga athahbeh in boina ahung sangin, hichea a jong hi Kuki kho a hi thingnoi melhet lou hon aji toh lou kon pet uva pasal khat hi ana kaplih uve ti jong hi mu ahin, hiche ho tobang hi ivetna hile tunia eiho kithi thi jing ahivanga eihon kiphinna kinei khalou, amahon nasatah a eiho chunga action alah lah jing pau hi igel ahile chun eiho hi aman lhom jep ihiu ham ti ho chan gei jong hi geldoh thei ahiloule ngaito khamsetna hi aum jin, chua jong hi Kuki Human Rights Council hon jong hitima a chu condemnation press statement khat ahin bol uvin, amahon aseinau Kuki Human Rights Council hon hichea thu ahin seinau hi ahile, hichea kithat hi pre-plan ahi, kigongtoh a na kitong ahi. Hiche Govajang village a thilsoh ho hi ijakai, sepai le thingnoi kihouto a na atoh u hi NSCN-IM le ZUF-K ho hi sepai ho CRPF ho khosunga duty post Center Force ho toh hin kihouto uva hiche tobanga hi na atoh u ahi. Ajeh chu hichea thilsoh hi nilhah lang pung 4 langa thilsoh ahin, aban le hiche thilsoh masang chatna hi masanga Center Force hon hitia chu operation phatetah a ahin bol uva, Kuki gamkai sunga volunteer jouse adel mang uva, hiche ho Kuki volunteer ho jouse adel mang jou uva, tua hi hiche thilsohna muna, Govajang kitina mun hi Melong ho kho toh kilometer 10 ham khat bouva kigamla ahin. Ahinla hiche lah a chu sepai hon amasan ahung uvin Kuki gamsunga volunteer ho jouse ahin deldoh uvin, ahin deldoh jou uva NSCN-IM le ZUF-K ho aguhthima hung lut kit uva, hitia chu Kuki chate gamsunga attack ahin bol u ahi. Hiche hi pre-plan murder ahi. Pre-plan a na kitong ahi. Ijakai hi plan kigong toh a na kitong ahin, Central Government toh NSCN-IM, ZUF ho kithokhom uva na atoh u ahi. Hijeh chun sepai hiche tobanga bias tah a ti chu langkhat lang panpi a natong ho hi keihon kadei pouve. Tua jong hi Kuki gamsunga Kacha Naga hon blockade abol uvin, tuni chan geiya imacha government in lahdoh ding jong agopon, natohna ho jong imacha achalha thei pon, ahinla Kuki chate gamsunga thil khat akibol le sepai hon gangtah tah a naladoh uvin, ahinla Kuki chate neh le chah kham a highway dunga panla jing ho tuni chan geiya government in achungchang thu atan theilou le government in hiche blockade ho alahdoh theilou hi nasatah a jong demna akibol e. Tua jong Naga mi gup ho, Kacha Naga ho mi gup thina chunga mi ijat ham khat akiman tan, Kuki chate akiman tan, ahinla Kuki chate mi 14 val lang kithana chunga khatcha jong tuni chan geiya imacha justice jong umlou, aman ho, athat ho jong tuni chan geiya khatcha jong matdoh a aumlou pa hi phamo akisa e ti jong hi nasatah a Kuki Human Rights Council hon jong ahin seiphong uvin, tuletua amahon demand ahin bol pau hi gave leu hen. ZUF-K le NSCN-IM tunia hiche tobanga Kuki chate guhguh a attack abol uva mi 14 lang that ho hi agangthei lampen a matdoh hihen ti ahin. Hiche ho hi athengtah a sei dinga chu demand ding dol jong ahipon. I demand diu amasa jong kana seitan. Ahatlou te chun PR kiso ding mong ahi tia jong kana sei ahin. Tua jong hi hiche tobanga tohgon anei uva ahile, eiho hin tua isei ngai talou, kigot tupsetna, phatetah a igamsung uva Melong cheng jouse thina phat, phitna phat hita chu. Hiche chu ibol uva ahile chun min ahet chu la, Kuki chate hiche chan geiya asuhgenthei jeh uva amahon jong aphu alah u ahi ti langa chu agel thei diu chu. Ahivanga tunia hi eihon hiche tobanga condemnation ibol uva, igenthei ihahsatna ho mi koma isei lele uva, hiche tobang bol ding ahi, ahilouleh hiche tobang tohgon kabol ding ahi ti um mong mong louva, justice, justice iti pau hi imacha justice umlou ding ahi. Na, amahon jong pressure nasatah a abol uva, igam uva, lam atin uva, ineh ichah ding jouse akhahtan uva, hita chu government nasatah a pressure abol le, CM ahin, koi koi ahin, gamsunga minister jat jat in ahung kimupi chu la. Hiche tobanga chu eihon tunia hi pressure ibol lou jeh uva, koimachan jong donkham jong isah lou, ibol bol nauva hi eiho jong alungdam dan a akium phat na hi, ithil thum ho mong mong hi imacha alolhing thei umlou ahin. Tua jong hi amahon asei kitna point nina a chu ahile, hiche hi Kuki chate chunga thutanna phatah a umlou va ahile, high level chan geiya kiche ding, national human right ho hing nasana jong hiche ho kisei ding ahi ti ho chan gei jong hi kisei ahin, ahinla hicheho chu imacha hilou ahi. Na, tuni a hicheho chu eiho demand phat hitalou chu. Aban le, gangtah a economic blockade kibol ho jong gangtah a ladoh uhen. Masanga pat na ana kisei min ladoh lou chu la. Ahile tuni a hiche isei jeng uva hi ipi phachom ong na. Imacha jong phachom lou ding ahi, tuni a hi kei lunggel khat hihen lang hile vang, Kuki chaten kigotna phatah a inei uva, tuni a amahon agamsung uva kinaidom ho, kho ho hita ibol uva ahile, eihon igamsung uva cheng kho ijat ham khat hi i-engbol u ngai chu. Na, ami chu that khelkhel hi jong leu hen, ikichatsah u ngai chu, ikichatsah lou uva ahile, hiche ho jeh a chu, amaho chun hiche lang ho chu asuhboi ngam lou di chu. Ahivanga tuni a eihon igamsung uva cheng ho, lungmong tah a ikoi uva, eiho amaho gam koma cheng ho hita hi eisuhgenthei thei jing. Imacha action ilah lou uva ahile chun PR tilou chu imacha ibol thei u jong um dih lou ahi. Hijeh chun ka nam mite ho, hiche tobang PR condemnation jat jat kiso ho hi mi jongkhal ho ding ahi bouve. Eihon jong tuni a hi chamna idei tahtah uva ahile, kipan u hite kati nom ahi. Tuni a hi mi khenkhat chun gal bol lou ding ahi, khat toh khat toh kicham ding ahi ti ahi. Tuni a hi Meitei toh kicham u hitin, Kacha Naga ho toh kicham jong leu hen, iti chan ikicham diu ham? Hapta khat asao pen a, ahilou vai lha khat asao pen a ikicham diu ham? Nung le hiche sanga khoh jo ihin toh diu ahi. Chamna thengtah nei taute iti uva ahile, amani sanga chu ihat jo u ngai ahi. Ihat tahtah uva igam u phatetah a vai ihung kihop thei teng ule, hiche uva chu chamna dihtah chu um ding ahi bouvin. Tuni a hi, hiche ho maimai a hi, PR isem uva, chamna ithum uva, justice ithum thum uva, imacha justice jong um pontin, igamsung uva imipi kitha kimatna ho jong tang dih lou ding ahi ti jong hi kaseidoh nom kit in ahi. Aban le hiche uva jong hi Kuki Inpi Tuilang Lhang hon jong, thusoh ahin bol uvin, hiche uva hi press release khat ahin bol kit uvin. Ahithei ahile hiche, iga sei masang uvin, hiche uva logo kikoi ho hin hethem u hite, iti dan a iti lom lom ham, kei kalungdong chu. PR ho nasan gei a jong hiche, watermark ti ding ham, hiche ho iga kikoi pau hi, hiche ho hilou chu, video ikap ho joh u hi, eihon ikikoi diu chu, video ho khu a logo umlou chu, min hiche uva aso hon a logo kitah a, nangho a dan a nanghon hiche uva hi watermark nahin kikoi pau hi, hiche dihlou hi, hiche ibol dau, ibol pau hi adih poi, bol dau ti. Press release ho akibol ngailou ahi. Hiche, I mean, a press release bol hon amaho logo kikoi ta, nangin hiche uva nang logo nakikoi chu ipi nabolna ham na, hiche jong hi hetthem ngai ahi. Hiche ho hechen louva mun tin lhang tin a hiche logo ikoi koi u jong hi dihlou ahi. Ikoi nom uva ahile logo umlou ho ikoi diu, thu kiso dang dang ho ikoi thei uve. Ahinla min a letterhead mangcha thusoh ahin bol ho nasan gei a, hiche ho itah pau hi dihlou ahi ti neocha ihet theina diuva kaga sei ahin. Kuki Inpi hon jong hiche uva thuphon ahin bolnauva hi strongly condemn na, condemn ahilou a chu adang kibol theilou chu ahinla anoi langa demand pa ga ve kit u hite. Nga adang ho chu ihet soh kei uva hi aboi dan ho jouse jong chu kihe soh kei ahitan, ahile vanga chu, ipi demand inei uvam, ahile tunia imi isa kitha ahile itobanga panlah ding igot uvam, ahilouleh itobanga kigotna inei uva, hiche chu alethuhna iti bol ding ham ti hi umlou hel chu eiho a chu condemnation ibol louva, igenthei ihahsatna jouse abona detail a iga seilhah uleh kichai dan a igel u hi chu. Ahile anoi langa i demand ni abol uvin. Demand ni kibolna chu ahile security atam thei pen a nei koipeh uvin ti hi nalai hi. Na, IT road langa hi. Na, security atam thei pen a nei koipeh uvin lang. Aban le, lou kon ho, nomtah a lou akon uva, lou akibol theina diuvin. Hiche, demand abol u chu ni na. Security tamtah nei koipeh uvin lang. Lou kon neh le chah kiholna hi thinglhang mi ho ding, nga chu natohna, government natohna dang dang a kihinsona umlou ahi. Hijeh chun cultivation tilou chu keiho bol ding aumpon, kalou lhona beh uva hi lungmong lhamong tah a lou kalho theina diuvin neigat uvin ti hi chu. Hiche teni chu demand ana kibol ahin. Aban kit na hi gave kit leu hen Kuki Baptist Convention ti chu KBC hon jong press release khat ahin bol uve. Hiche press release abolnau hi isim a hile tunia ana mollim Mister Haolal Singsit hi a local houin a jong hi ama hin panna anei ahin ti chu secretary khat ahin, chule Agambi number 6 a jong hi, Agambi sunga jong hi treasurer khat jong hi ding dan, hi dan a hi thu ahin phong uve ti hi mu ahin, church a jong hi secretary ahin, chule Gambi a jong hi, Gambi number 6 a jong hi, ama hi sumkol a apansah u ahi. Hiche tobang a hi, igamsung, inamsung a eithapeh ho hi gave leu chun, amasa a jong chu Burma toh gamgi langa eithapeh teu jong chu ivetna hile hou langa leader khat hi chu. Tunia jong houbung sunga secretary khat eithapeh u chu. Agambi a gasei dinga chu treasurer khat jong eithapeh kit u ta chu. Treasurer na, sumkol a pang khat jong eithapeh u chu. Mi maimai eithapeh lou piu chu. Eihon itha ho hi man thei jong hilou maithei chu. Ahivanga tunia Milong hon eithapeh u hi hou langa gun tahtah ho, i pastor, i evangelist ahilouva ahile tunia houbung sunga chairman, secretary ti ho ngen hi chu athi hi. Ahivanga tuni chan gei eiho inamsung uva, tunia Milong ho kiphin banga tuni chan gei kiphin lou. Ama puma 16 lang kithi ta chu la, Milong ho khut na jong. Milong ho khut sehseh a jong 100 ihung lhin vah diu tai. Hijeh chun kipan u hite kanam miteu. Igamsung inamsung beh kisuhtheng u hite. Tunia security hung uvin lang, kagamsung kanamsung neihin venpeh uvin lang, lou kon ho neihin venpeh, kon lou kon jouse a lou a lou a chu kon avenbitpeh jou ding. Phailei bol a, a group ma bol ho chu ahile vang chu kiveng thei ahi, thinglhanga lou kibol ho chu hiche tobanga chu kiveng thei lou chu la. Koina lou konna a chu nahin juijui jeng ding, security force ho chu nang soh tah ham? Hilou ahi. Hijeh chun ahithei ahile tunia hi Kuki chaten igam inam a, ilou lhonau hihen, ineh iholnau hihen, nomtah a neh le chah kihol ing katin, neh le chah kitung e iti uva ahile, ihat u ngai. Eiho ihat lou uva ahile, igamsung inamsunga jong mi thahat ngen a ikinep uva ahile, ihung kinep khel kha diu ahi. Hijeh chun kanam mite ho, pan phatecha a ilah diu ahi ti jong hi kaseidoh nom kit in ahi. Aban le CoTU hon jong hitima a chu press condemnation ho jong ahin bol kit uvin, tunia kithana chunga Govajang thilsoh a thil hung ho deilou vetsahna ahi, amahon jong thuphon ahin bol uvin, NSCN-IM le ZUF Kamson ho jong hi nasatah a demna abol uvin, security force ho henga jong hi agangthei pena hichea tohgon nei ho matdohna dinga jong hi thumna ho jong anei uve ti ho jong hi mu ahin. Aban le thu ga kihet be dan a chu ahile, hiche gamkai hi hoitah a hiche masanga hi sepai hon operation ana bol uva, hita chu eimi volunteer ho jouse ana deldoh, adeldoh jou jou uva hita hi NSCN-IM ho toh ZUF ho hung kikumlut uva, Kuki chate kho ho attack ahin bol thei uva ahile chun, tuma bana jong hi itobang tua Govajang hung gei tauva ahile, ichan geiya hung lut uva, igamsung uva hi na ahin toh jing diu ham ti jong hi seithei ahipon, ahithei ahile kanam mite ho tunia hi kagam kanam kangailui iti uva ahile, ihatna ding pau ingaito masat u angai. Hita hi condemnation ho maimai a imacha gal ijo lou diu, aphat chenga complainer a ipanpan jing diu ahin, ahithei ahile, hiche tobang press release kibol ho hi mi jongkhal ho, mi joulou ho thilbol ahin, hi igamsung inamsunga kami kasa lungmong lhamong tah a lhata hen iti uva ahile, phatetah a igamsung inamsung hi ikiven tup uva, Koima agamsung, anamsung a kiphatlam tah a thusei um talou dinga pan ilah u angai ti jong chu iga phon thei kit u ahi. Chule jan hi a thilsoh ho jong chu imu diu ahin, Leimakhong langa nasatah in hung kihal ho jong chu Meitei ho hin Kuki chate nasatah a eingoh u ahin. Ahinla hiche ahung kikholkhol ahile, hiche lai mun ho a hi eiho jong nomtah tah a kilut theilou ajeh chu Meitei area ahin. Meitei ho hin aphat chenga hiche lai mun ho hi avenbit jing uva, atoupha jing uva, amaho a incheng tahtah chu um tahih jongle, akho aveng ho chu hita chu avil lhah jing uva, agachot jing dan uva hi thu kisei ahin. Akhuti ahile chun, Meitei ho le Meitei ho hin avan anei agou jouseu hi akipohdoh uva, Tangkhul ho toh kithoa hi ana hal u ham? Amaho maman akihal uva, government a sum le pai amu theina ding joh uva, tua hi, hiche lai muna um ho hi relief camp a um u ahin. Neh le chah hahsa ahitan. Hiche jeh a chu asum mu theina diu ahilouva ahile, government a kona sum le pai amu theina diuva chu a in a thil le lo ho jouse alhohdoh uva, a in gokeu chu ahal uva, government a kona hi sum muna dinga tohgon anei u ham ti jong hi ginmona lentah um ahin, aban le Tangkhul ho group ma chu ivetna hile, Kuki ho kho ham tia aga kihal a, Meitei ho in joh ana hi kha e ti ho jong chu asei u ahin. Eiho langa hi imacha kihe khalou ahin. Ahinla, hiche thilsohna chungchanga jong hi Meitei ho nasatah a ahin push kit uvin ahile, tunia jong chu mi kiman pai kit ta chu. Eiho langa kona mi kiman pai kit ta na. Hiche tobang hi ji chu. Ahivanga, eiho sunga thilsoh um chu, hiche in kihal maimai ahin, ahinla, hiche in kihal maimai na a jong hi eikiman ta. Ahile eiho ithina lang uva chu tuni chan geiya Center Force, State Force in ipi abol ham? Ipi bola athat ho, aman ho chu tuni chan geiya kimandoh theilou ham? Eiho ihat lou jeh u ahi. Eiho ipankhom lou jeh u ahi. Eihon inatoh dan pau adihlou jeh ahi. Tuni chan geiya gentheina langa hi ipan jing u ahin, jan hia Leimakhong langa tahchanu ho panlah dan ho jong chu ivetna hile pohnat um ahi. Na eibol dan ho jong chu sepai hon gari chunga pana eiloi lhah jing ti ho bang chu alu aha amit kitat kha hen lang le aboi aboi ding ahi. Ahinla, hiche ho a jong thu kinei theilou. Meitei ho bang hiche tobanga chu um hen lang le, a video ho chu nasatah a viral sah diu. Sepai ho chu no kita no diu, Leimakhong a kona jong anodoh mai thei u ta chu. Na, tua jong hi Meitei gamkai sunga Center Force um ho jouse nodohna dinga tohgon anei nei jeng u hi chu. Center Force ho hi nomtah a che theilou u hi chu. Ahivang eiho gamsunga chu eiho hin Center Force ho jong nomtah a ilhatsah u, operation abol u jongle ibolsah u, State Force ahung jongle hita chu ibolsah u. Meitei le Tangkhul gamsunga hi tuni a hi akhosung nasan u jong lut theilou, a gate u nasan jong apal theilou, Center Force and State Force hi jongle koiman akhosung u a gate nasan u jong hi apal galkai thei pouve ti hi mu hi chu. Ahivanga eiho Kuki chate gamsung hi amahon ajo pen u khat jong ahi jeh chu, aphat chenga operation abol uva, eiho sunga ngohna khat ahung kibol ahile mi kiman peipei amaho tuni chan geiya Tangkhul hon mi 15 ithapeh ta, khatcha jong amaho lang koimacha ginmo jong umlou, kiman jong umlou, Meitei in 250 val eithap ta, i MLA khat jong eithapeh tau. Tuni chan geiya khatcha jong kiman nailou, i numei ho naked a ihin puidoh peh ho, mi li ham aman uva, hiche ho jong chu sum akipeh uva, kilhadoh kit ta chu. Hiche tobang ngen a hi min kichepna einei u ahitan, ahithei ahile ka nam mite ho, i gamsung i namsung u sutup mi hite ti uva ahile, Meitei government dalhau te. Na, hoitah a kigong u hite. Hiche iboldoh tokah uva hi, i gamsung i namsunga sum le pai dei jeh a, eiho mi Manipur Police a pang ho hi reporter a pang jiuva, eiho sunga mi kiman man jeng, amaho sunga police ho khun amaho joh ahuh u chu la, tu chunga Leimakhong a boina a jong chu army ho nasan gei jong chu akimaitopi got u chu la commando hon na. Hiche keu chu ahipon tunia amahon tohgon anei ho, hiche Leimakhong a boina ho jong hi amaho strategy chu, amahon lungthim neitah a hichea hi boina ahin sem u chu. Ipi jeh inem itile 2023 a pat a kiboi uva hi buffer zone um chu, buffer zone khokal theilou u chu. Ahile tunia hi thilsoh a hi ipi um kit tam itile, hiche thilsoh jeh a hi gave leu chun amasan, Tangkhul ho mi gup thina chu, Milong ho mi gup thina chu gave leu hen. Lengmei ho mi gup thina chunga demand abol pau jong hi mi gup that ho chu toh ipi related um am ti hi phatetah a khol leu chun imacha akirelate na umlou chu. SOO abrogate bol un na. SOO ho abrogate abol a chu hiche ho mi gup chu hung hingdoh dem? Ahilouva ahile SOO ho abrogate bol u hen lang hile akhosung u chu boi jo deh lou ding ong. Na tua government in control abol hi chu la. Government in control abol chu phasa jo louva, hiche chu abrogate bol uvin ti ahile, thingnoi ho chu sepai ho toh ceasefire neilou tengle boina sang jo ding chu la. Deputy CM remove bol in, Deputy CM Pi Nemcha Kipgen chu ladoh uvin ti chu. Ladoh in ati chu, hiche toh ipi akisamkaina um am? Mi gup thina ho chu na. Imacha akisamkaina umlou chu. Leilon Vaiphei a haosapu man uvin. Ama chun hoilai a hiche lama chu na agatoh a, a ipi amahon evidence anei uva, Leilon Vaiphei haosapu chu angoh u ham? Related imacha umlou ahi, athil thum pau hi ivet na hile. Imacha umlou. Hiche mi gup kithana chunga, adan chu SoO ho ahi ati uva ahile, SoO ho chu government in phatetah a control bol u hen ati joh diu. Na, hiche jong chu hilou. Ahile tuni chan geiya, amahon jong deputy nei u chu la. Amaho deputy pa chu ipi bola oimo lou ong? Eiho a bou chu ipi bola oimo u ham? Hiche ho ivet vet na hile, amaho hin eiho against mong mong a hi na atoh u ahi. Na, ilampi u eikhahpeh u. Ini icha ho jouse u eikhahpeh uva. Hita chu, adihlou tahtah SoO abrogate bol uvin. CM chu, Deputy CM chu ki withdraw hen. Hiche apanmun a kona nga hen. Leilon haosapu man u hen. Ti ho bang chu imacha hiche mi gup kithana ho toh akirelate na imacha umlou. Na, hiche ho chu athum u hi chu. Ahivanga chu NIA in tua hi pan ala a, jan hi masa la a jong chu video a in sei tauvin mi ni ana mandoh tauve tiu chu. Ahile jan hi la a Leimakhong a thuboina a jong chu veleu chun, buffer zone ahin khokal theilou jeh uva chu boina ahin sem uva, tua hi boina ahin sem jeh uva chu hiche in kihalna la a chu avengbit dinga Meitei commando ahin koi tau chu, team ni jen ahin koi tau chu, team khat seh seh jong hilou, team ni ahin koilut uva, buffer zone ahin khokal uva, meter ijat ham khat hung lut uva, hichea hi Meitei commando ahin koi u chu. Kang kang a hita in ne diu chu. In ne diu, igam ho hi ahin ne lut diu, ahin ne lut lut diu. Tua jong hi, Tangkhul ho, Milong hon jong igam sung ho hi kang kang a ahin ne ne diu, ilampiu, Lamka le Kangpokpi kijot tona jong hi amaho gel a chu hiche ahung kijot to jing uva, highway a ahin man uva ahile, agam u hi ichan ham khat ahung len ding ahi. Igam sung nasan u jong ahin tohkhah diu ahi ti phat uva, ilampiu ikhah tanpeh uva tua hi kijon to theilouva um a, amaho joh hin hichea hi chance ala uva, aban ban a ambush eibol uva, eitha, eitha, eitha jing u chu. Lou kon nasan jong, imu uva ahile Kuki nam phot phot chu tunia eilhasoh lou hita chu. Nale. Hiche tobang chu hi chu. Tua jong hiche tobang Meitei hon planning nei ta a, tohgon ahin nei pau Kuki chate ikigin vah lou uva ahile igenthei diu ahi. Tua jong imasang uva hung lhung ding ho, tuni live a jong chu kana sei in, Masanga video a jong chu kana seitan, Kuki chaten ahithei ahile political movement inei uva ahile, political langa leader ding jong hi kigot phat ahitai, ahung lhung ding 2027 a hi, eiho nom u hitin tia jong leu hen, election hung um ding ahin, hiche election a jong hi iboi louna diuvin, KNA ham, KPA ham khat chu phatetah a bol u hitin. Hiche chu support u hitin, koima group join louvin pan lau te, ti hi chu. Hiche jong hi tuni chan geiya ina asah lou chu. Ahivanga Meitei ho kigong tau chu la, tuni a jong Ibobi Singh in asei chu. Hiche va hi gave leu chun, imasang uva assembly election hung um ding ahin, khovei le election um ding ahi. Hiche va hi Manipur future itobang, Manipur makho ding hi itobang hiding ham seithei ahipoi. Ahinla, aman tohgon aneina a chu, agamsunga aching athem ho jouse Congress a akoi a, Congress in panlah ding ti hi aman jong kigotna phatah anei chu, Congress a Ibobi Singh hin. Hiche ama jong CM lui ahin, aban le tuni a jong chu gave leu chun alim ho jong hi het diu ahin, hiche nu hi masanga jong police a na ana tonga Biren Singh toh nasatah a ana kina lhon ahin, tuni a hi amaho Congress a hung pan uva ahile BJP toh ichan geiya hung kidou diu ham na, hung kidou kit diu ahi. Hiche na a chu Kuki ahin jah diu ham, Kacha Naga ho ahin jah diu ham vang kihelou. Ahivanga chu abana hi itobanga kigotna ahin nei uva, amaho hin tuni a Kuki le Naga ho hi ichan geiya ahin jah kit diu ham ti jong hi seithei hilou chu. Nale, ahile eiho gamsunga jong narco terrorist eiti uva, tuni a hi gave leu chun Bishnupur a Kokta a jong hiche Pangal Meitei ho hi commando hon ana man uvin, khamna thei ho toh ana man uve ti hi chu. Aban le hiche langa jong hi gave kit leu chun Sekmai langa jong hi, Senapati langa jong hi Milong ho chu la. Nale, hiche Milong hon jong aphat chenga eiho Kuki narco terrorist tiu lou. Ahile Senapati a jong chu hiche drugs ve leu chun atam atam chu KG 49, KG 50 lang tina hi chu. Hiche langpi jong hi ana matdoh kit u hi chu. Hiche tobanga hi agamsung uva eiho hi Manipur gamkai sunga Kuki chate seh seh hi khamtheina bol dan a hi eisei eisei jeng u ahivanga, amaho gamsunga jong hi a crore tel, a lakh tel tel man ho hi ni chenga jong hi kiman jing nalai ahi. Ahinla eihon narrative ipe them pouvin, ilungthim u hi akichep lou jeh ahi. Amaho lungthim kichem ho hin athemmona jouse, aphalou jouse Kuki chate ingoh uva, aphatna chacha ho hi amahon akilah jiuva. Hitia chu eingoh uva hin, jan hi a jong chu lei khat in ahong doh uvin. Min tuni a lei thupi tahtah bol a, vannoi leiset a record jat jat bol ta ahihon hiche va thih lei khat iga kisem doh uva ahile, ajat jat na in thethang kit uvin ahile. Tua hi Meitei ho aeng aeng se hiche khahtanna dinga jong hi tohgon anei uvin. Aban le hiche asem u, AI a asem u ahin, ahinla hiche va athujih pau jong hi ve leu chun drugs bridge ti hi chu. Ti chu khamna thei pohna dinga lei kisem ahi. Hiche khamna thei lei ahi, ti a hi amin vo kit u hi chu. Hiche tobanga hi ichung uva, imelmau ichan ham khat a engse ahiuvin. Tuni a eiho kitoh lou sasa a pan ilah kit nalai u. Hiche ho ivet le vang lainat aume. Ka nam mite ho ahithei le limdoh u hitin. Tuni a Kuki pom sesen phatetah a kingapna thei khat kisem u hitin. Igamsung uva hi ahithei ahile, Meitei gimnam government mong mong hi koida leu hen, inam sunga damna jong um intin, imi isa kihumbit theina jong hijon tin, tuni a hi, hiche ho ibol lou laiseuva hi, itobanga panla jong leu hen, eiho nam sunga eiho mama CID a ipan diu, melma hovin deilou bol a eibol bol jing diu, hitia hi, igenthei ihahsatna ho iphon jah jah uva, PR, paper a lekha iso tilou hi, adang ibol thei u umlou dan a hi hung umdoh ding ahin, ahithei ahile ka nam mite ho, Min khat itha ahile, eihon jong ni le thum thana ding tohgon inei diu ahi. Gal laiya Pathen hou kahin, mi katha le chonse kahi tina umlou ahi. Namelma natha louva ahile, namelman nang natha ding ahi ti khat um ahi. Hijeh chun ahithei ahile, ikigot uva pan ilah uva, tunia hi nom u hitin da jong leu hen, Milong ho toh igamgi u hung kisem ding ahin, hiche hi ivaigei uva ahile igam u hung neo ding ahi. Igam u aletna dinga chu tuni chana Kuki chaten itouphana chan u hi phatetah a ikingahna thei diuva hi tohgon inei uva ikigot phat u ahitai ti chu achaina a kaga sei thei in tin, tuni Kuki News in ve ahin ngailha ho jouse nachung cheh uvin kakipah in, nabonchauvin Pathen in phatthei naboh jing tauhen.